Kedam tangjang mi po ni phaing ko rapliar ni anerlo por phai krihinia por malom Students and Youth Council Central Committee atumpen Bokajan SDO Civil Anup Kumar Brahma arideng epak pinpur alo kepajir dampo se birta longpon birta kelong do na tengke Bokajan subdivision angkang lahorijan malom lapen jesmet Sun City Hotel along ajir kiding kroi pen soarlo atum okachojor abeha ki claim po batai birta lo lapen news channel alongta klangpon bomlo seta pinyarni anta raikom sai khilapen news channel atuma phan ari munpo nangpeklang ington tilang lasinon prap jimpen RDP ra sodak action ke NG aphan SYC Central Committee maipu harlong bi ing tikathar lapen ari sang hotum pen kinep kang nang serak ji aphan pinpuralo along jongponsi pajir damlo khotkhoti lahorijan long itu Sun City Bar and Restaurant for them along de nilitum kedamtang nini nithom aprang ladak pregram channel long nitum bathek long do dak sex racket prostitution meglang no lang no lason ke klemadim polam these lang litum paklang do la penilitum kachinia teng bolodang te arideng pic phongwa ne kapre ka news tum lason kapaklang nilitum arjulong la pen mentune methang nitum ase organization pen nilitum tame tak kathegam long do pakar judam long lage mentune pensin nitum la arjulong bom lalo sinon nilitum lang le phani tum memorandum ki pi lage labang so hotel lage sis nei la pen ing hap nei pusin litum alang le phan ke tok jerlong nitum alang le phan chunang report ke bahari thepik lasona city dim gali dak night club tang disco hotel tang la pen non son kapre lason kibia dim lason city kali posi lahai bang adake chiplang play lapen kadu ka beda chini je lahorijan karbianglong angkang pi pen isi kaheji meme lapen kaphiri meme nayadim natma polutang te isi Nagaland chohoi not long lahorijan pode menlo lapen jongsi pinpura lo pajir det pen thang action avi puti SYC lapen kapre asong atum pen jelangsi kachisong aking kam tame dengponang kokpo lapen Sun City Hotel abang ajar abidi pen noi ing habek nang popusi SYC amai phu harlong bi ing tikathar pen pherangke aphan pachini pon alang lini tum halam chaki pi lan lo je nilitum inquiry po pasalang lamthe nang chak don lapen kidwan evidence nili phana pitha pasalang lepan nilitum long ke doan video clip mokha ka alang lepan nilitum pikang lo si alang kopino action engine la sinilitum hong lo lapen labang so action nang si kangkle det polong te dak nilitum kapre hamphang sompen ka charab ji nitum chisik ding do lapen ke postering pin nitum ke claim ji phanitum ka chisik do jong se action avi polong te Bokajan pen anantirang karbing long life